Байрӕмӕ хӕлар эфиры нӕ программӕ Судзаг ӕвзаг, судзаг ӕвзаг цӕмӕн, ме взаг цывзыйы хуызон судзаг кӕй уый тыххӕй фӕндид мӕ, фӕлӕ фылдӕр не взаг цавӕрдӕр судзыны ӕууӕлтӕ кӕй райста ӕмӕ бынтон хорз уавӕры кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ цӕмӕй йӕ уавӕр фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй алы рауагъды дӕр исӕм цавӕрдӕр ирон фыссӕг, поэт, тӕлмацгӕнӕджы сфӕлдыстадон иуӕг, ӕмӕ уымӕй хӕссӕм цымыдисаг дӕнцӕгтӕ, гӕнӕн ис кӕцыдӕр дзырдтӕ дзы ӕрфидар уой, ӕмӕ дзы фылдӕр адӕм пайда кӕнын райдайа. Абон райстон Айларты Измаилы, ӕвӕццӕгӕн, егъаудӕр куыст Мамысон ӕфцӕгыл ӕртӕ томы сты. Ӕз фыццагӕй ӕвӕццӕгӕн бакастӕн йӕ 10% ӕмӕ цал термины, цал дзырды мӕ хъӕуы, уыдон уайтагъддӕр ссардтон, ӕрвӕхӕдӕг ахъуыды кӕнут, куыд нуарджын у Айларты Измаилы ӕвзаг. Кӕй бафӕнда ацы Мамысон ӕфцӕгыл кӕсын, уымӕн рагвӕдзӕхст кӕнын, Айларты Измаилы ӕвзаг у тынгӕй нӕ схонӕм, фӕлӕ зын у. Мах хуымӕтӕгдӕр тексттӕм сахуыр стӕм. Измаил та райгуырди хъӕды сӕры. Ацы хъӕу куыддӕр цыма бафӕсфӕд, фесӕфтмӕ дзы цыма рӕстӕг дӕр сабырдӕр цӕуы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ йе взаг, ӕвӕццӕгӕн, рагондӕр, рӕбинагдӕр ирон ӕвзагмӕ хӕстӕгдӕр у. Мӕ арӕх бахъӕуы иу хъуыдыйад цалдӕр хатты бакӕсын. Мӕ адӕймаг уыд зӕгъы, мӕнӕ цы дзырдта, Ӕз ӕй афтӕ нӕ зӕгъин, уый тыххӕй ӕмӕ махыл, ӕвӕццӕгӕн, уырыссаг ӕвзаджы тӕваг дзӕвгар тынгдӕр андзӕвыди-мӕ цӕттӕ дзырдтӕй дӕр нӕ хъуыдыйӕдтӕ уырыссаг ӕвзаджы кӕнонтӕм гӕсгӕ аразӕм ӕмӕ гӕсгӕ Айларты Измаилы ӕвзаг та бынтон ӕндӕрхуызон у. Гыццыл фӕстӕдӕр зӕгъдзынӕн ма Мамысоны ӕфцӕджы тыххӕй, ныр та уал фыццаг дӕнцӕг ӕрхӕссӕм ӕмӕ фенӕм, цавӕр дзырдӕй дзы спайда кодта Айларты Измаил. Хохаг хъӕуы рагон систӕн ма сӕ хылычъи дуртӕ дӕр фӕлварынц царды ӕндӕрг фӕлгъауыныл. Царды ӕндӕрг. Ӕндӕрг у тынг хорз дзырд. Гыццыл къуылымпы кӕны дыууӕ нысаниуӕджы йын кӕй ис, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕмдӕр бадынц кӕрӕдзиуыл, фӕлӕ фӕндид, цӕмӕй алы нысаниуӕгӕн дӕр хицӕн дзырд уа. Йӕ фыццаг ӕмӕ арӕхдӕр нысаниуӕг ӕндӕргӕн у призрак. Фантом, привидение. Ома цавӕрдӕр ӕбӕрӕг гӕнӕн ис мӕ мистикон гоймаг, мигъы, талынджы чи ӕрбацӕуы, ирон ӕвзаджы дзы афтӕ пайда кодтой. Ам царды ӕндӕргӕй уыцы хуызы спайда кодта Айларты Измаил. Куыд пайда чындӕуы ӕндӕргӕй? Ӕрмӕст мистикон хъуыддӕгтыл дзургӕйӕ нӕ, ӕнӕуи цард дӕр дзы ис пайда кӕнӕн, зӕгъӕм, марксизм-ленинизм нӕ царды куы уыди, уӕд призрак коммунизма бродит по Европе дзырдтой коммунизмы ӕндӕрг Европӕйыл зилы. Ома кӕмдӕриддӕр ацы призрачы кӕнӕ фантомы сӕр бахъӕуа, уым ис ӕндӕргӕй спайда кӕн. Ӕндӕрг призрак. Фӕлӕ йӕ дыккаг нысаниуӕг та гыццыл ӕнгӕстӕ дӕр у, гыццыл къуылымпы дӕр кӕны хъуыддаг, уый тыххӕй ӕмӕ дзы кӕмдӕрты пайда кӕнынц нысаниуӕг силуэт афыссыныл. Мӕ силуэт кӕд кӕмдӕр талынджы цыдӕр ӕндӕрггонд силуэт федтай, кӕмдӕр ӕнгӕстӕ дӕр сты, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ нысаниуӕг алыхуызон у. Мӕгӕн ис ам, куы нӕм уаид терминологион къамис, уӕд уыцы къамисӕн ам куыст уаид. Цыма дур сахаты ӕмӕ мит-зӕйтӕй раласынӕй тӕрсынц, мит сахаты ӕмӕ дурзӕйтӕ. Зӕйы хъуыддаг нӕ дзурӕм, зӕй зонӕм, куыддӕр зымӕг вӕййы, афтӕмӕй нӕм МЧС дӕр СМС-ты руаджы хорз кусы ӕмӕ фӕхабар кӕнынц, уым ма уым зӕй рацӕуынӕй тӕссаг у. Сахата цы у? Сахата амоны оползень кӕнӕ сель. Масель алыхуызон вӕййы, хаттӕй-хатт вӕййы цъыф ракӕлы, уый у цъыфы саха. Ам Айларты Измаил та дзуры дуры сахайы тыххӕй, ома дуртӕ ракалдысты. Сахайы дӕр кӕмдӕр спайда кӕнынц зӕйы нысаниуӕджы, саха хонынц лавинӕ дӕр, фӕлӕ мӕнӕ Айларты Измаил дзы куыд спайда кодта, иу хъуыдыйад дыууӕ дзырдӕй дӕр, уый нын ирдӕй ӕвдисы сӕ бынат кӕм ис, дур сахатӕ ӕмӕ мит-зӕйтӕ. Уымӕй уӕлдай ма саха хаттӕй-хатт фӕхонынц тыхджын уарын, мӕнӕ ныккалдта цыма ведрайы кӕлы, уый дӕр хаттӕй-хатт схонынц сахауард, ӕмӕ уый цавӕрдӕр цъыф сахаимӕ ис абӕттӕн, уымӕ гӕсгӕ ахӕсгӕ нысаниуӕг уарынмӕ дӕр рахызти. Уый ма хӕцӕг салдӕтты дӕр ӕмбарынц ӕмӕ сӕхи тылифыл архайынц. Хӕцӕг салдӕттӕ. Ам Айларты Измаил афыссы фыццаг дунеон хӕсты рӕстӕг мӕ хӕцӕг салдӕтты амонынц воюющие солдаты, мӕ фӕлӕ мӕнӕ сӕхи тылифыл та цы зӕгъынмӕ хъавы. Ам дзуры уымыл, ууыл мӕ салдӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, нӕ ӕмбарынц, цӕй тыххӕй хӕцынц, цӕй тыххӕй тох кӕнынц ӕмӕ фӕлварынц сӕхи бамбӕхсын. Ӕмӕ ацы тылиф амоны уклонение, уклоняться. Ӕнӕмӕнг ахӕм хъуыддӕгты, салдӕтты хъуыддӕгты дзы нӕй пайда кӕнӕн, фӕлӕ бирӕ ӕндӕр хабӕртты дӕр. Зӕгъӕм, дыууӕ боксеры рацыдысты рингмӕ, комментатор дзуры, Гасситы Мурат тынг бацӕвынмӕ хъавыди йӕ ныхмӕлӕуӕджы, фӕлӕ уый фӕтылиф кодта. Амбӕхсти ӕмӕ йыл цӕф нӕ сӕмбӕлд. Ӕндӕр дӕнцӕг цавӕрдӕр уагдоны разамонӕг мызд нӕ фиды, ӕмӕ иу кусӕг иннӕмӕн дзуры, бацыдтӕн ӕм комкоммӕ, мӕн дзуры ныртӕмӕй нӕ мызд кӕм и, уый йӕхи фӕтылиф кодта ӕмӕ ныхӕстыл фӕдардта. Ома ацы тылифӕй уклоняться, уклонение ис пайда кӕнӕн тынг уӕрӕхмӕ, тынг хорз дзырд у. Фӕззӕг бирӕ саузым хӕссы ӕмӕ Джоргуыбамӕ фосы хизӕн нӕма байста. Фӕззӕг бирӕ саузым хӕссы. Айларты Измаил цы бынат афыссы, хъӕдысӕр, хӕхты уым саузым стӕм хатт ӕмбӕлы, диссаджы хуызӕн у. Фӕлӕ махмӕ нӕ быдыры ацы дзырд хорз бахъӕуид, уый тыххӕй ма махӕн нӕ алы зымӕг дӕр саузым у. Ам дзырды скондӕй дӕр бӕрӕг у, цы амоны, ома саузымӕг, зӕхх мит нӕ рымбӕрзта, ӕмӕ куыд сау уыди, афтӕмӕй зыны. Саузым амоны бесснежная зима. Нӕ зымӕг та фыссынӕн мӕ гӕсгӕ ацы дзырдӕй хуыздӕр нӕй. Саузым аз низджын ныхас цырен кӕны Дзамболат. Дарддӕр та спайда кодта ацы саузымӕй, фӕлӕ ма дзы ис цымыдисаг дзырд цырен дӕр. Цырен кӕнӕ цырын бирӕ нысаниуӕгджын дзырд у. Ӕцӕгӕн йӕ фыццаг нысаниуӕг у пламя, ома арт тыхджынӕй куы ныггуыпп кӕны, пламя куы фесты, уӕд уый фӕхонынц цырен. Фӕлӕ комкоммӕ ам дӕнцӕджы ныхас цырен кӕны цавӕрдӕр хъайтармӕ, уый амоны подбавляет задора, азарта. Ацы цырены, ома артхуызон, цавӕрдӕр процесс артхуызон куы ныггуыпп кӕны, уӕд ис зӕгъӕн фӕцырени ныхас, куыст цырен кӕнын райдыдта. Мӕ дзы уӕрӕх ис пайда кӕнӕн ам ацы дзырдӕй дӕр. Быдыры чырӕдзаутӕ ацы фӕззӕгӕй фылдӕр хор Оны калакмӕ никуы фӕластой. Цы амоны чырӕдзаутӕ? Чырӕдзауты фыццаг хай уидаг чырӕ ис фехъусӕн ныр дӕр. Ӕз дӕр дзы хаттӕй-хатт спайда кӕнын, ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй раст нӕ. Уый тыххӕй ма чырӕйӕ спайда кӕнӕм цавӕр дзырдбасты? Чырӕ телефон, сотовый телефон. Уӕдӕ мын ацы чырӕдзаутӕ цы сты? Сотовый телефонтӕ ластой Оны Калакмӕ, Айларты Измаилон хӕстӕм гӕсгӕ. Нӕ. Чырӕ амоны извоз, извозчик. Чырӕдзаутӕ та сты, ахӕм куыст чи кӕны, уыдон. Уӕдӕ ацы чырӕ телефон куыд райгуырд, уый тыххӕй ма ис дзырд чырӕг дӕр, г-имӕ, чырӕ, г, ӕмӕ дзырд чыр дӕр. Чырӕг амоны клеткӕ, зӕгъӕм, биологийы удгас организмты лыстӕг хай. Ис хонӕн чырӕг, клеткӕ. Чыр та амоны клеткӕимӕ ӕнгӕс нысаниуӕг, ячейкӕ кӕнӕ сота. Мыдыбындзытӕ чи дары, уый ӕмбары, цӕй кой чындӕуы ныр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сотовый телефон хъӕуы дзурын чыр телефон. Уый тыххӕй ма чырӕ телефон ацы чырӕй иннӕ чырӕимӕ хӕццӕ кӕнӕм, ӕз цыдӕр ӕнахъола хъуыддаг уайы. Куыд ма ис чырӕйӕ пайда кӕнӕн? Зӕгъӕм, ис уӕзласӕн машинӕтӕ. Уырыссагау хуыйнынц дальнобой, дальнобойщиктӕ. Ацы чырӕласӕг уыдоныл дӕр сфидауид, стӕй ӕнӕуи дӕр ахӕм уӕзласӕн куыстытӕ чи кӕны, уыдон чырӕдзаутӕ, чырӕласджытӕ хонӕн хорз дзырд у. Чыртӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныууадзӕм партион чырӕн, уый тыххӕй ма партийный ячейка иронау афтӕ у. Чырӕ телефон куыд ӕгъдауӕй рауади, уый ӕз не мбарын, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ рӕдыд у. Мамысоны ӕфцӕг Айларты Измаил ныффыста йӕхи райгуырӕн хъӕуы тыххӕй хъӕды сӕрыл, куыд ахызт фыццаг дунеон хӕсты сӕрты, куыд ахызт граждайнаг хӕстмӕ революцийы рӕстӕджытыл куыд сымбӕлд, куыд уыдис йӕ уавӕр дыккаг дунеон хӕсты рӕстӕг ӕмӕ ӕрмӕст ӕвзаджы тыххӕй дӕр ис бакӕсӕн ацы чиныг. Идейон хъуыддагӕй кӕмдӕр Айларты Измаилы хъуыдытӕ сты ӕгӕр примитивон дӕр нӕй зӕгъӕн, фӕлӕ цыма ӕгӕр сывӕллоны цӕстӕнгасӕй кӕсы ацы хъӕумӕ. Зӕгъӕм дзы ис ахӕм моментмӕ, Айларты Измаилы хъуыды нӕй бамбарӕн, кӕй фарс у, урсыты, сырхыты, фӕлӕ уӕддӕр цыма советон дугӕн, советон дуг дӕр дзы кӕмдӕр фауы, фӕлӕ уӕддӕр цыма фылдӕр йӕ фарсласӕг у. Мӕ дзы ис ахӕм момент, кӕддӕр хӕхты дӕр цыдысты троцкистты ныхмӕ тохтӕ, ӕмӕ сӕ куыд афыстай, уый нӕ зыдта, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ амоны цыма троцкисттӕ кӕмдӕр комы сусӕгӕй сӕмбырд сты цавӕрдӕр сырх чиныг алӕварс. Уыцы сырх чиныг та уыдысты Троцкийы фыстытӕ ӕмӕ сӕм цыма куывтой. Уый фӕстӕ дарддӕр колхозты, ӕндӕр хъуыддӕгты кӕнгӕ ӕмӕ сӕ аиппытыл дзургӕ Айларты Измаил афтӕ цыма дзуры, ома уый коммунистон хицауад нӕ уыди, фӕлӕ мӕнӕ ацы троцкистты сырх чиныгӕн табу чи кӕнынц. Ома ахӕм сфӕлдыстадон хуызӕй кӕмдӕр наивон у ацы чиныг сывӕллоны цӕстӕнгасӕй, фӕлӕ уӕддӕр у тынг цымыдисаг ӕмӕ куы бакӕсай ӕмӕ хӕларод нӕ фӕфӕсмон кӕндзынӕ, ахӕм дӕнцӕг ма дзы рхӕссӕм. Иннӕ барӕгимӕ нӕудзар фӕзилӕны фӕиу сты. Дыууӕ барӕджы фӕиу сты нӕудзар фӕзилӕны. Нӕудзар цы у? Нӕу чи зоны, уый йӕ уайтагъд бамбардзӕн, нӕу иронау нӕу амоны дёрн, ома кӕрдӕджы фӕлтӕр. Нӕудзар та хайдӕр уыцы кӕрдӕджы фӕлтӕрӕй ӕхгӕд цавӕрдӕр бынат. Ӕмӕ дзы ӕрмӕст ахӕм фӕндаггӕронты тыххӕй дзурӕн нӕй, нӕудзармӕ амоны лужайкӕ дӕр, фӕлӕ ныр нӕ цардмӕ ӕрбацыд ахӕм фӕзындмӕ, адӕм сӕ хӕдзары цур кӕрдӕг ныссадзынц рӕсугъд охыл, уый хуыйны газон уырыссагау. Уыцы газон ӕмӕ гӕсгӕ хорз фидауид ацы нӕудзар, ӕмӕ иу сыхаг иннӕмӕн йӕ бон афтӕ бакой кӕнын у, диссаджы нӕудзар ныссагътон, кӕрдӕг цӕхӕр калы, хӕмпӕлтӕ дзы бынтондӕр нӕ зайы ӕмӕ ай фӕрсы мӕ цавӕр мыггаг уыди, Канада Грин нӕудзар. Тӕккӕ ӕфтауцы ныхыл сӕхи митыл ӕруагътой. Ӕфтауцы ныхыл. Цы амоны ӕфтауц? Ӕфтауц у тынг хорз дзырд, амоны ӕфтауц склад. Ӕмӕ ацы ӕфтауц цӕмӕй рацыди? Ам хӕхты цӕуы хабар, ӕмӕ хӕхты ӕфтауц хуыдтой кӕмдӕр сӕрды кӕнӕ фӕззӕджы дард хӕхты куы бацӕттӕ кодтой иу адӕм суг кӕнӕ хос ӕмӕ йӕ сӕ бон нӕ уыди ӕрласын хъӕумӕ, цалынмӕ мит ӕруара, уӕдмӕ. Уый тыххӕй мӕ фӕндӕгтӕ уыдысты зын, мит куы руара, уӕд та-иу ныннадтой уыцы мит, фӕндаггонд-иу дзы сарӕзтой ӕмӕ-иу дзоныгътыл сӕ суг кӕнӕ сӕ хос ӕрластой. Мӕ цалынмӕ зымӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты уыцы суг кӕнӕ хос, уалынмӕ уыцы ӕфтауцты лӕууыдысты ӕмӕ ӕфтауц склад рацыди уыцы хуызы ӕмӕ дзы ныр ис пайда кӕныны тыххӕй ӕмӕ скълӕдтӕ арӕх сты, афтӕ ис зӕгъӕн. Стӕй ӕнӕмӕнг цавӕрдӕр ран ис афтӕ хонӕн, цыдӕр кӕм дарӕм, ме фтауц сӕ бафснайдтон, зӕгъӕм, афтӕ дӕр и дзурӕн. Хъӕубӕсты хистӕр ӕргом ныхас цас уыди, уыйас цурон ӕмӕ цӕстмӕмитӕ нӕ уарзта. Цурон цы у? Цурон амоны льстивый. Джыккайты Шамилы та ӕрымысыдтӕн, уый дӕр ацы цуронӕй арӕх пайда кодта, ахӕм рӕнхъытӕ йӕм уыдис. Нӕ тыхсынц цуронтӕ козбауӕй, ома льстецы не устают от лести, уый тыххӕй ма козбау ныхас у льстивый, цурон та у лицемерный. Мӕ ам дыууӕ ӕнгӕс нысаниуӕджы Джыккайты Шамил баиу кодта. Ӕмӕ комкоммӕ цурон ныхас Сурон амоны льстец лицемер, сурон ныхас та хайдӕр стивый лицемерный, ӕмӕ зӕгъӕм, дыууӕ чызджы фембӕлдысты ӕмӕ сӕхи дарынц мӕнӕ цыма кӕрӕдзи адджындӕр сын ничи ӕмӕ иу иннӕмӕй ӕппӕлы, уӕд арӕх ис афтӕ ахъуыды кӕна, ацы сурон ныхӕстӕ кӕд ныууадздзысты цымӕ. Уымӕ гӕсгӕ тынг хорз дзырд у мӕнмӕ гӕсгӕ. Ацы цалдӕр дӕнцӕгыл кӕрон скӕнӕм Айларты Измаилы Мамысон ӕфцӕгӕн. Фӕлӕ чиныг, загътон ма иу хатт, ӕртӕ томӕй у ацы сфӕлдыстадон иуӕг. Ӕмӕ бакӕсӕм, мӕ хӕлар, кӕдӕм сцымыдис дӕ. Ӕмӕ дӕ нӕ фӕнды хӕстӕгдӕр чиныгдоны ӕртӕ томы ӕмпъухӕн хӕдзармӕ, уӕд дын бынӕй ныууадздзыстӕм ӕрвитӕн, QR-коды хуызы дӕр, ӕнӕуи ӕрвитӕны хуызӕн дӕр, ӕмӕ дӕ бон у равгӕнӕн электронон библиотекӕ бӕрзӕфцӕгӕй, ӕмӕ цавӕрфӕнды электронон мигӕнӕнты руаджы йӕ бакӕсын планшет, ноутбук, компьютер, цыфӕнды дӕр, смартфонӕй дӕр кӕд дӕ фӕнды, уӕд. Ӕз та уал дын хӕрзбон зӕгъын, мӕ хӕлар, пайда кӕн ирон ӕвзагӕй ӕмӕ дзӕбӕх у.